Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 7 tarík Me 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamám Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, Bormát ar Bangladecór muhajirin Rohingya kemot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé goto hailla zuúror thaim 2 bazde tunor mazé arekzon Rohingyare e zalem ókkole guli mari cóhid gorí felaiyé. Íbar nam óilde Moulana Muhammad Kamal, ar kiyé Amir sáb Kamal ó hoó, Rus Kamal ó hoó. Íba óiye de, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Allaye íbare yó Jannatul Firdous al Ala mazé zaga nosib gorouk. Ar híba óiye de zibá ARA Nobi Husson gurubor zimmadar Nobi Hussonor cóñço bái. Moloi Kamal íba zuúror nuwás fori aiyére saikel loi bazarot zadde thaimor mazé íbare guli maijjé de. Híbar femili membor ókkolor boyan Bangladecór midiya ókkolor mazé evelebel asé, fottí zone zani faribó hálot ki soledde yían. Ehón yar age kotol goijjé de Kefayetullah Abdul Halimor janaza foijjonto no fore, 24 gónta no furaite arekzon kotol. Ehón Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé arekbar kotol am kunakuni cúru goijjé, ziín gelde 2 bosór age am accíl. Gelde 2 bosór age Bangladecór Awami Lig hókumotor woktór mazé bicí tes óil. Yar baade toitta Dhaktor Yunusor gobormentor thaimor mazé kunakunir mamala homi gilgói. Yar baade ehón Bangladecót nuwa BNP hókumot aiccé, fúañti fúañti Rohingya kemor mazé arekbar kunakuni. Boro boro ejen ókkole mastar main loiyére Rohingyar somajor mazé, hás gorí muhajirin Rohingya kemor mazé gemestar ókkolor zoriya gorá far. Ar híyanor nam óiye de kotol goróiya yó Rohingya, ar moredde híba yó Rohingya. Eçe bisar har goríbo, hone goríbo, iín maindset gem ókkol. Mogor fordar fisóttu boro boro peleyar ókkol asé, ziín Bangladecór gobormentottú ar ejen ókkoló héndilla hár zagar mazé mojud asé. Beggúnor moksód Arkanot Rohingya ókkol hók loi zai no faron, ar Arkanor mazé honó ottót azadi no zon. Hé luwar dhebal íba bordarot di raikké de, ehón no yíano bicí bosór age lotiyaré. Íbar fisóttu hás gorí Indiyar RAW dipartment. Ar ehón Rohingyar somajor mazé kunakuni, danga fasad iín gorón yían ekkán bodda hotá no, yían adot ói giyé goi. Mogor híyanor fisóttu bodda ziyán moksód asé yían óiye de Rohingya ókkol honó ottór mazé decót zai no faron, ar Arkanor hók Rohingya ókkolor hátor mazé no aiyón. Zendilla Arkanor mazé e nazi Mog bagi Mog zatiye Arkanoré Rohingya sára Mog dec banaibar ham gorér, yíanoré ar edda hottú e zalem Bormar militari kaunsil hókumote yó mukammal gorí der. Bangladecót asé de Rohingyalla beétor báfoiya tojurubagar ókkolor report mutabek uán zana giyé de, nuwa gorí kunakunir mamala ziyán kemot óiye yían ekkán bahana, yíanor fisóttu ziyán bokdha moksód asé, yían tuáñra honó ottór mazé hók loi Arkanot zai no faron, ar tuáñra azad noon. Yían zodi nizam mari tágo de óile, tuáñrar Rohingya koume no zanédde óile, no buzédde óile, ar Rohingya koumor tojurubagar elómdare yían zodi dhinai gorédde óile, diyan no dedde óile, tuáñrar mustakbel muúntu bicí hom thaimor mazé furai zabogói. Mamala iínor fisóttu foila Indiyar RAW dipartment, yar baade Bangladecór RAW dipartment, yar baade Rohingyar RAW dipartment, tin dipartmentor miliyaré ham yíanoré anjam der. Ehóno Rohingyattu buzónot no aiyér. Rohingyar social midiyat, somajor mazé aró e moot iín loi mamala yían loiyaré mozak soledde, zar guná te foijjé de. Rohingyar somajot onorara endilla munafiki tabka mazé foóñsi giyói de, honó uggúa maincóre musibot óiye, honó uggúa manúic dukkót foijjé, híba híyan híbar gunár amol héndilla buzí, mogor nizor sáñt óiye de óile yían ekkán Allar imtihán héndilla buzí. Ehón mozak ói giyé goi. Tamam Rohingya bái boin ekkán hotá zorur yad rakíba. Tuáñr uggúa fuañijja tuáñr ducmonor fúañti uçók boçók gorédde óile tuñí yíanoré dekí baade ki goríba, ki buzíba? Hákikot mani óiye de dinúa tuáñr ducmon, uggúa tuáñr fisóttu ar uggúa tuáñr muúntu. Ehóno Rohingyar hálot héndilla ói giyé goi. Ar ehón Rohingya koumor hálot endilla ói giyé goi de, e mamala iín loiyaré honíkkottú foróko noforér, ar iínoré honó cisó nobuzér. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, giyóide háilla muhajirin Rohingya kemor mazé ehónor Bangladecór BNP hókumotor Foreign Ministryr Deputy Foreign Minister uzure mamlikot zibár nam Shamma Abdus Salam, BNPr hókumot aái baade foóilabar muhajirin Rohingya kemor mazé doura ibá sórkari goijjé dé. Fúañti kemor mazé zimma ada gorédde Triple RACr chairman Mister Mizanur Rahman saror team ó accíl. Ar zaga zaga ítara visit goijjé zeçé IOMor WFPr ofis ókkolor mazé zaiyaré Rohingya ókkol loi dola óiye, yárbaade hás mulakat goijjé dé. Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar samaji siyasi zimma ada gorédde United Council of Rohingya, UCRor team loi. Mitinor mazé mustokil ehón solédde Rohingyar hálotor uore ar Rohingya ókkol keéngorí nizor wotonot hók loi zai faribó, iínoti ar kemot solédde hál haliyot iínor uore bicí koribottú hotábattára hoiyé ar hás gorí UCRor nomainda ókkolor mustokil hotáre bicí gouror sáte towajju di fúinne ar alok alok sectionor hotá ókkol hoiyé dé héçe ehón solédde kemor hálototi ar Rohingya ókkol nizor wotonot hók loi zai faron foijjonto hálot foida gorí don Bangladecór gormentor ekkán mustokil zimma asé dé yíanoré yó hoiyé. Fúañti mili zuliyaré ittifakor sáñte ham gorí zaibou dé yíano tarár boyanottú zana giyé. Iín beggúlun afna zagat, mogor beggúlunottú aró bodda hotá óiye dé, hás gorí Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé ehón 9 bosór 10 bosóror zindigi solér, zeéñtteloti ze honó zagattú, ze honó decóttu, ar hás gorí Bangladecóttu Bormattú honó delegation aiccé dé óile, yá Rohingyattu honó zagar mazé honó hotá zaiyaré hoó foredde óile, asól hákikotor uore, asól mamalar gujja dóriyaré honó uggúa dhái, honó uggúa organization muhajirin Rohingya kemor mazé nái. Ar táile yó iín sirif namor uore bodda bodda hotá hoói hoiyaré sirif galmarar mazé zindigi félai dedde. Yían Rohingya koumottú beggúlunottú buzón saá-de, hás gorí aijjó foijjonto ze honókkan asól hamor uore hone anjam der, ar anjam dedde manúic íne hondila gorí der, todde yíanor mazé hákikotor uore e Rohingya koumor sáñt tákibou, bolke óiya noóiya ítarar uore zútha misá ilzam ókkol lagaiyaré, ziín banouthi zútha misá gorédde hítarar sáñt dibolla kucíc goré. Yían ekkán Rohingya koumor bútore bodda munafiki, sirif kessú maincé gorónor zoriya aijja fura koumor hálot endilla óizargói. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Arkan adde Bangladecór border black smagilinolla bóliyaré mukammol kúli giyé goi. Kessú kessú Bangladece dóredde asé. Íno cótor mazé házaror mazé ekkán. Yárbaade mukammol rait din ehón eddá hottú Mog bagi ar eddá hottú Bangladecór businessman ókkol borderor eçé mazóttu Rohingya ókkol asé. Goto háilla border Cesmatir elakattú Bangladecór Coast Guarde húfiya cápa mariyaré ekkán buth dóijje, buthor mazé takriban 10 zon foijjonto black gorédde smuggler ókkol accíl. Yárbaade hítarattú faiyé dé takriban añcthuwa foijjonto bodda bodda bidecí nicár gelem ókkol. Yárbaade aró hotorilla cíc ókkol buthor mazé faiyé. Bútore athá óiti, tel óiti, aró bicí dhoilla cíc asé. 1.5 miliyón thiañr kimot asé dé hé duggún mal ókkol buthor mazé faiyé. Ar hítararé gireftar goijjé, ehón Bangladecór gormentor hátor mazé asé. Ehón border black goróiya ókkole endilla gorí estemal gorér, eddá hottú Mog bagi, ar eddá hottú Rohingya ókkol, ar eddá hottú Bangladecór kessú gerami manúic ókkol. Ehón domadom rait din ham gorér, ziyánor zoriya Rohingyar wafesir mamala háñzi giyé goi. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Arkanot hás gorí Mongdur uttor adde doine Mog bagi ókkol dinottú dine boçai féler. Ehónor report mutabek Mongdur uttore asé dé Mog bagi ókkol Mongdur thoónor uzu aizargói, ar thoónot asé dé Mog bagi ókkol doum mikká zar, ar doum mikkáttú uttor mikká aiyér, endilla hálotor mazé thenafsar gorér. MDNor report mutabek uttor mikká ziín Mog bagir gáñthi ókkol asé, héndilla ekkán gáñthir mazé sirif fañs zon sair zon gorí gorí Mog bagi asé, yárbaade bakigín Mongdur thoónor uzu aizargói, yárbaade thoónot accíl dé híin doum mikká zadde asé. Ehón Mog bagir nuwa plan hondilla de yían elekar manúic ókkole nozane, mogor hítarar lorasora horkot yíantu bicí óigiyoi goi. Yían kiyólla gorér hoói nofaré, yíanolla hás gorí Mongdu toonot ar toonot atrafor mazé asé dé Ruáingga ókkol becá-becí sintat de yiáno MDN or report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor. Bormar military council hókumote ehón Rengunot, Aikkafot ar Arkanor fukor hissár kessú toon ókkolor mazé Ruáingga ókkol 2024ot zibá Arkanot hás gorí Mondu Bustangor mazé e Mog bagiye kotol am goijjé, ibáttu basibólla hodún zaga zaga manúic ókkol giyé goi de asé. Ehón manúic ínoré hás gorí military council hókumotor fóuj ókkolé ar department ókkolé lagatar perecan gorát asé. Aikkafot asé dé híntu duk fadde far, ehón Irawaddi elakar mazé kessú Ruáingga ókkol asé dé hítarareyó lagatar gireftar gorér ar hítararé becá-becí perecan gorér. Arek motto 12 zon Ruáingga ókkolor dhái uggúa military council hókumotor departmente gireftar goijjé. Héçe 18 bosóror nise asé dé endilla gura fuainó asé. Hítararé fulic adde militaryr information loiyaré gireftar goijjé. Tará áñçar laine ek zagattú arek zagar mazé zadde thaimor mazé. Ar hítararé ehón foijjonto hoçé raikké, hon hálotot asé, yián honikké hoi nofaré. MDN or report mutabek, háñt zon morot fuain, tin zon maiya fuain ar duwá gura fua, ar hítara Aikkafor. Endilla aró lagatar gireftar gorát asé, kessúr hóbor faileyó beci issá hóbor nofa. Hás gorí Aikkafor elakat asé dé Ruáingga ókkol ehón becá-becí dukkót de yiáno MDN or report zana giyé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.